Welcome to this basic mihi to manuwhiri. This example is for Waikare Marae Poukai. As usual, learn one line at a time is the easiest way. Haere pai ma te Atua koe e manaaki. Kotahi te kōhao o te ngira e kuhuna te miro mā, te miro whero me te miro pango. Tihei mauri ora. Ka mihi ki te Atua te kaihanga o te rangi me te whenua, Groria ki te Atua. Ka mihi ki a Kingi Tuheitia me te whare kāhui ariki Pai Mārire. Ka mihi ki ngā kini mate rātou kua mene ki te pō, moe mai, moe mai, moe mai rā. Ko Ngāti Hine te tupuna whare e tū nei, ko Waikare te marae e takoto nei, e karanga nei e mihi nei ki a koutou kua tā mai i runga i te karanga o te rā. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Anei ngā purapura pai o Waikare e, e mihi nei, e karanga nei ki a koutou e te iwi e. Kua eke mai rā i runga i te karanga o te rā, haere mai, nau mai, Whakatau mai rā, anei rā mātou ngā ringa raupā e mau tonu nei i ngā taonga o tō tātou Kīngi e. Nō reira i ngā waka, i ngā mana, i ngā reo, Ka huri, ka huri, ka huri tēnei Tūturu whiti whakamaua kia tina, tina haumi e, hui e, tāiki e. Haumi e, hui e, tāiki e. Anei ngā purapura pai o Waikare e, e mihi nei, e karanga nei ki a koutou e te iwi e. Kua eke mai rā i runga i te karanga o te rā, haere mai, nau mai, Whakatau mai rā, anei rā mātou ngā ringa raupā e mau tonu nei i ngā taonga o tō tātou Kīngi e. Nō reira i ngā waka, i ngā mana, i ngā reo, Ka huri, ka huri, ka huri tēnei Tūturu whiti whakamaua kia tina, tina haumi e, hui e, tāiki e. Haumi e, hui e, tāiki e. Āpiti hono, tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua, moe mai, moe mai, moe mai rā. Āpiti hono, tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, nō reira, e ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Welcome to this basic mihi to manuwhiri. This example is for Waikare Marae Poukai. As usual, learn one line at a time is the easiest way. Haere pai ma te Atua koe e manaaki. Wāwāhia rā te urutapinuitanga o Io Matua Kore i te wāhi ngaro, tīhei mauri ora. Ka mihi ki te Atua, te Kaihanga o te rangi me te whenua, nāna nei ngā mea katoa, korōria ki te Atua. Ka mihi ki a Kingi Tuheitia, te Kingi o Aotearoa, ka mihi ki te Whare Kāhui Ariki Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, rātou kua rūpeke ki Paerau, rātou kua mene ki te pō. Moe mai, Moe mai, moe mai rā. E te Kīngi, e te iwi, e ngā mana, e ngā reo, haramai i runga i te karanga o te rā, he poto te mihi mō tēnei wā, nō reira haere mai, nau mai, whakatau mai rā. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Takoto ana mai te marama i te pae me tana ki te uhi. Hei matau ārai ki te iwi whakaro i te pō. Āpiti hono, tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua, moe mai, moe mai, moe mai rā. Āpiti hono, tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, nō reira, e ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Welcome to this basic mihi to Manuwhiri. This example is for Waikare Marae Poukai. As usual, learn one line at a time is the easiest way. Haere pai ma te Atua koe e manaaki. Ko Waikare, ko ahau, ko ahau, ko Waikare. He uri Waipātoto tēnei nō Ngāti Hine te tupuna a whare e tū nei. Tihei mauri ora. Ka mihi ki te Atua, nāna nei ngā mea katoa mai i te rangi ki te whenua, Kororia ki te Atua. Ka mihi ki a Kingi Tuheitia, ka mihi ki te whare kāhui ariki, ka mihi ki ngā mātāwaka o te motu, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, rātou kua rūpeke ki Paerau, moe mai, moe mai, moe mai rā. Tēnei te mihi ki ngā karanga maha kua tae mai i runga i te karanga o te rā, nō reira haere mai, nau mai, whakatau mai rā. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Whakataurangi ake te here i taku ate. Pupū ake nei te mauri o te aroha. Hei hononga ki te iwi kua whakangaro ki te pō, te pō uriuri, ki te pō i oti atu. Kei ngā whakaoati herea ki te rangi, hei huarahi atu. Tihei mauri ora. Whakataurangi ake te here i taku ate. Pupū ake nei te mauri o te aroha. Hei hononga ki te iwi kua whakangaro ki te pō, te pō uriuri, ki te pō i oti atu. Kei ngā whakaoati herea ki te rangi, hei huarahi atu. Tihei. Āpiti hono, tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua, moe mai, moe mai, moe mai rā. Āpiti hono, tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, nō reira, anei ngā ringaringa o Waikare marae e mihi nei ki a koutou katoa. E ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Welcome to this basic mihi to Manuwhiri. This example is for Waikare Marae Poukai. As usual, learn one line at a time is the easiest way. Haere pai ma te Atua koe e manaaki. Ka pūhao te ata hua ki rangi, ka rongo te tangi o te manu, e kōrihi ana, e karanga ana, Tihei mauri ora! Ka mihi ki te Atua, nāna nei ngā mea katoa, mai i te rangi ki te whenua, ko ia te kupu i te timatatanga, ko ia te kupu i te mutunga. Kororia ki te Atua. Ka mihi whakaora ki a Kingi Tuheitia, ka mihi whakaora ki te whare kāhui āriki, ka mihi whakaora ki ngā mātāwaka, ka mihi whakaora ki ngā tinana e māuiuitia ana, ka mihi whakaora ki a tātou katoa i te rā nei. Pai mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, he kura tangihia, he maimai aroha ki a rātou kua mene ki te pō, nō reira, moe mai, moe mai, moe mai rā. E te Kīngi, e te iwi, e ngā mana, e ngā reo. Tēnei te mihi ki a koutou kua tā mai i runga i te karanga o te rā. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Nō reira, e ngā waka, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E pā tō hau, e wini raro, e homai aroha, kia tangi atu au i konei. He aroha ki te iwi. Ka momotu ki tā Whitiki Pā e rau. Ko wai e kite atu kei whea ku hoa i mua rā i te tōnuitanga ka haramai tēnei ka tāuwehe. Taraunaitia ui. E pā tō hau. E wini raro. E homai aroha. Kia tangi atu au i konei. He aroha ki te iwi. Ka momotu ki tā Whitiki Pā e rau. Ko wai e kite atu kei whea ku hoa i mua rā i te tōnuitanga ka haramai tēnei ka tāuwehe. Taraunaitia. Āpiti hono tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua, moe mai, moe mai, moe mai rā. Āpiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, nō reira, anei ngā ringaringa o Waikare e mihi nei ki te iti me te rahi, nō reira e ngā waka e ngā reo, e ngā mana, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Welcome to this basic mihi to Manuwhiri. This example is for Waikare Marae Poukai. As usual, learn one line at a time is the easiest way. Haere pai ma te Atua koe e manaaki. Tapatapatū ki te rangi, ki te whai ao, ki te ao mārama tihei mauri ora. Ka mihi ki te Atua, nāna nei ngā mea katoa, mai i te rangi ki te whenua, ko ia te kupu i te timatatanga, ko ia te kupu i te mutunga. Kororia ki te Atua. Ka tuku te ora ki a Kingi Tuheitia, ka tuku te ora ki te whare kāhui ariki, ka tuku te ora ki ngā mātāwaka, ka tuku te ora ki ngā tinana e māuiuitia ana, ka tuku te ora ki a tātou katoa i te rā nei, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, he kura tangihia, he maimai aroha ki a rātou kua mene ki te pō, nō reira, moe mai, moe mai, moe mai rā. E te Kīngi, e te iwi, e ngā mana, e ngā reo. Tēnei te mihi ki a koutou kua tā mai i runga i te karanga o te rā. Nō reira haramai nau mai whakatau mai rā, nō reira e ngā waka tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kau te rangi nei te pēhi whakarunga I torona e au te tau o Tireni. Whakatata rawa mai ka muri muri. Āpiti hono tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua, moe mai, moe mai, moe mai rā. Āpiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, nō reira, anei ngā ringaringa o Waikare e mihi nei ki te iti me te rahi, nō reira e ngā waka e ngā reo, e ngā mana, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E te whānau tēnā koutou katoa. Welcome to the advance mihi for our Waikari marae. I hope you all have enjoyed learning the last group of mihi to manuwhiri. Here, you will be able to construct your own mihi, for example, by choosing your own tauparapara, mihi ki te atua, etc. from the Planning Mihimihi Examples folder. Kia kaha, kia maia, kia manawanui. Tapatapa tū ki te rangi whakaeaea kau ana, kei runga i te koti pū, kei raro i te koti hono. I konā koutou mihi mai, tangi mai ai ka mau i te hono. Whiti tua, whiti ara rānei o te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Ngā tūpuna whare e tūtū nei, e pupuri nei ngā ihi tapu mana o Tāwhito nuku o Tāwhito rangi. O koutou manawa ki o mātou manawa ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki haumi e hui e, tāiki e. Aue te aroha o te Atua te timatanga te whakamutunga o ngā mea katoa te ao. Nāu te hohonutanga o tōu kupu tapu e te Ariki e te Atua. Tēnei rā te karanga ki a koe, kia utaina tō korowai whakaora ki runga i a tātou katoa i te rangi nei. Nāu anō te piringa ka puta ka ora, Gloria ki tō ingoa tapu. Nāku te raurau, nāu te raurau, ka karanga ki te Atua kia whakaora ai a Kingi Tuheitia Potatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Me te whare kāhui ariki nui tonu, tae noa ki ngā mātāwaka o te motu, me ngā tīnana e māuiuitia ana ki a tātou katoa e tau nei i te rangi nei, Pai Mārire. Ka titiro whakarunga ake, ka titiro whakararo iho. E tangihia ana te tangi aroha, te tangi roimata ki a koutou. E kore nei e mimiti, e kore e mutu. Nō reira kua rūpeke koutou ki tua ki Paerau, ki te huihuinga o te kahurangi, ki te pūtahi nuitanga o Rehua, nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Wiriwiri kau ana te papa i te wā o te whakaeke. Kua rongohia te wairua o Papatūānuku e takoto nei. Nō reira e ngā waka, e ngā mana, e ngā reo, haere mai, nau mai, whakatau mai rā. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kāore hoki. Koia te marama e, te mutu noa. Nei. Kia moea iho te awhireinga ana tāua oho rawa ke nei ki te ao. Apiti hono tātai hono he kura tangihia he mamae aroha ki a koutou kua mene ki te pō. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Apiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora. Anei ngā ringaringa o Waikare e mihi nei ki te iti me te arahi, nō reira e ngā waka, e ngā mana, e ngā reo, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.